әркес ұрыспадыңыз ғой, коронный бар еді ғой өзіңіз анда, темп қайда жігіттер деген. Әбеке ұрсыңызшы, ұрсыңызшы, тұрық міне, ұрсыңызшы әбеке. Мен сыртқа шыққаннан кейін жеке-жеке сөйлесейін деп. Нашар, нашар. Болмайды, тік ұрыса алмайды екен. Действительно, шынымен нашар ойнайық, бүгінгі ойында ұшып кетейік. Вот, действительно, сөз естейміз. Онда қазылар арқасын жамандайық. Әне, жамандайық. Кешан жамандайшы, кешан, не? Жаман көрінейікші барынша. Оның несін жамандайсың бірақ, түсіретін проекттан бәрі күшті ғой. Өту керек емес, ұшу керек жігіттер, ұшу керек. Онда частный садик дегенде істейік. Қалай сонда? Не бар, сонымен ойнай берейік. Әзілдемеші, вообще, прикол айтпашы, мақсат. Өзгеремін, мен енді өзгеремін. Абунасыр ағамыз темппен ойна дейді. Абунасыр ағамыз қимылдаңдар дейді. Абунасыр ағамыз жыртып биле дейді. Олар біздің стилді. Мүлде түсінбейді. Отпен ойна дейма, әнмен ойна дейма, темппен ойна дейма, керегі саған дейма. Жайдарманда ешқашан айтпаған сөзінден бастаймыз. Қайырлы кеш, Нұр Сұлтан! Болады ғой, болады ғой, болады ғой, дұрыс па? Қалай түсіндірсек екен? Түсіндіреді ғой. Жаттау жаттай алмайтын адамдар. Болады ғой, жаттай алмайтындар. Жаттай алмайтындар болады депутаттар. Ей, көп қонды! Түсінбесем. Жоқ, болған жоқ, болған жоқ. Иә, ең болмаса бір подаркілеріңді әкеліп, кеше қыздарды көбейтейік жігіттер. Сонда мүмкін жоғарғы балл қойып қаларын шығармыз. Е, әзіл керек, Маратқа қыздар керек, Маратқа қыздар керек, Маратқа қыздар керек. Арайлап аққан ақ таңымсың, тамсанып айтатын тәттанымсың. Спасибо. Ну что ж, знакомимся. Эмилия, Ксения, Лаура, Зарина. Енді шын аттары Айнұр, Майрапа, Айжан, Гүлмира. Мәке ұнады ма? Любой таңдашы саған, родной. Ей, Мәкене төрт қыз не істейсің? Бір қыз алып келмейсің ба? Оның аппетитін мен жақсы білемін ғой жаным. Ей, оған бір әйелдің тамағы дым болмайды. Оған дейтін төрт әйелдің тамағы болса да. Путин бар ғой, бір кнопка деп айтқан ғой, бір кнопка. Мәке. Қоя ғой Путин, қоя ғой. Қалай қоя ғой? Ердоғанды білмейсің сен, Ердоған. Мен өз құлағыммен естідім. Ердоғанды білмейсің сен, деген. Білмейсің сен оны. Путин жақсы адам ғой ол деген. Қойшы оны, Путинді қойшы. Ал жақсы болса алдында Қарабаққа бармай ма ал? Бармай ма? Бармай ма сол кезде? Ердоған өз жүреді ғой сондай жерлерде. Сабыр сақтан кіші, құдай етші ме? Етші. Еттен алайық. Еттен алайық. Мына оның бәрі бай мемлекеттер ғой негізі. Иә. Біздерде дым жоқ та? Дым жоқ, дым жоқ. Қазақстан кедей мемлекет тұр. Е, дым жоқ. Ашпыз ғой, аш. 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 Құда алтыш. Жаман ашпыз біздер. Құда тамақ ал. Ой, той отыр. Кедейміз де біздің мемлекетте дым жоқ. Бәрін диетада. Бәрін сатып жіберген олардың бәрі. Е, Құда, не, үйде қымыз, шұбат, сок. Жоқ, жоқ. Мен оны ішпеймін. Не? Дым жоқ, мемлекет кедей бәрін алып тастаған жоқ та бәрі біздерде. Кедей мемлекет бұл ғой бізде. Бар жоми бар ма? Бар жоми бар ғой, бар ғой. Бар ма? Неме ағалар, мағадан бері қарап отырмын да алдарыңда етті кішкене шүкір етіңізші. Шүкір етіңізші, жоқпыз, ашпыз дей бергенше. Осындайлар құртады да. Тамақта ас қайташ құрсын. Әкім алып таза, арты қалай? Ой, арты деген бардық, нәқті прокуратура, фейнбол бәрі жоғына арты. Таппасам, теке-теке-теке-теке таппасам, жаным теке-теке-теке таппасам, сойыламын мен. Үндей қалық жоқ, саған қарсы қару жоқ, көріп тұрсың ғой менің тек әділ сайланғанымды. Сайланғанымды. Түркияға вертолет пен барамын, қайтадан келіп президент боламын, боламын, мен әлі боламын. Команның айтар әні. Е, сен айта ғой, кел. Мәдес, ойша айтар. Рахмет. Әбу Насыр алты қойды, Қайрекенде алты қойды, Еркебұланда бесті қойды, Азаматтақ үшті қойды, ой пәләй. Бәрін қоссаң 25. Ей, бәрін. Әйзегі айтқан әні.
Өзген емес езид ойлап жүдедің Төз жетер деп бір қазақтың баласын сырғалы Рудный Алдымызда тұратығын сен ғана Жүрегінде иманы бар сен ғана Молда, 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 молдалар Қуат Найманға сәтсіз пранк жасаған баланың әні Айрылдым бір түсімнен. Рудный. 80 жасар атамыздың 18 жасар қызға айтқан әні. Сендей ару жоқ, саған қарсы қару жоқ.